はい、皆さんこんばんは。50代後半現役Webフリーランスの英語学習日記第35回2022年12月18日日曜日版をお届けしたいと思います。まず最初にこの動画について。このチャンネルは50代後半の在宅 Web フリーランスが英語学習を毎日継続することによって本当に英語が話せるようになるのかを検証する動画になっています。ですので、英語を勉強しようとする方にはお役に立てない動画となっています。その点はあらかじめご了承いただきご覧ください。ただし、英語学習を応援したい、または私も一緒に英語学習をしたいという方は大歓迎ですので、コメント欄にメッセージをください。ご返信させていただきます。簡単に自己紹介しておきます。地方在住50代後半還暦前の在宅ウェブフリーランスをしています。4人家族ですが、子供2人はすでに社会人になり独立しています。ですので、今は夫婦2人とトイプードル1匹と一緒に暮らしています。また、下記のような、ウェブデザイン系に関する、YouTube を2本チャンネルを発信しておりますので、概要欄にリンク貼っておきますので、ご興味ある方はご覧いただければと思います。はい、英語を勉強しようと思った理由は3つあります。1つは仕事、バックパッカー、そして YouTube という形になります。仕事は、常に、ウェブサイトの制作する仕事をしておりまして、英語の文章を読むことが多いんですけど、Google 翻訳に頼ることなく自分で、読めるようになればいいなというのが1つ目。で、バックパッカーというのは、学生時代バックパッカーしてまして、欧州旅行、ヨーロッパ旅行した経験があるんですけど、もう一度海外の方と話せるようになればいいなというのが2つ目。で、3つ目は YouTube ですね。今年3月から YouTube 配信始めたんですけど、これが結構ハマってしまいまして、意外と継続できているので、その流れで、英語の学習記録を配信すれば、英語の勉強も継続できるのではないかと思ったという理由が3つあります。はい。現在の英語のレベルは、中学1年生ぐらいのレベルです。最終目標は、ウェブデザインに関する英語が、読めるようになると。それと、YouTube のウェブデザインに関する動画が理解できるようになるということなんですけど、途方もない長い道のりになると思いますので、まずは半年間継続することを目標したいと思っております。教材はこの Evergreen という教材と、Duo という単語帳を使います。副教材は Duo の復習用 CD と、その CD の内容を、スマホに入れて、Audipo というアプリを使ってリピート学習しております。学習の流れはこのような感じになっています。あくまで予定なんで、状況によっては変更する場合もあります。では、今日の学習内容です。今日は受動体の勉強をいたしました。エバーグリーン、受動体の体、6章体ですね。で、パート2、受動体の基本、そして受動体の様々な形っていうのを勉強いたしました。それでは、で、単語帳の方、Duo の方はですね、セクション35、13.5っていうのを勉強しました。では、こちらから、順番に音読していきたいと思います。We will not tolerate anyone who engaged in terrorism. The notorious rebel was ultimately captured and confined to jail.Troops were swiftly called in to put down the riot. We should appeal to reason instead of resorting to violence. I suggest we adopt flexible tactics for the moment. The armed force succeeded.in occupying the entire territory. Under the circumstances, the enemy has no choice but to surrender. They can't hold out any longer. Sooner or later, the hostages will be set free. Under the reign of tyranny, innocent people were deprived of their citizenship. Some soldiers were reluctant to obey the commands. His
regime is bonded to collapse. Regime. The Allies condemned the invasion was as a violation of UN resolution. We cannot rule out the possibility that civil war will break out in that country. The colony declared independence and became a republic. Section 35. The boy rumor proved to be false. Nevertheless, some skepticism lingers on. A senior official is suspected of accepting bribes from a company, but there isn't sufficient evidence to arrest him. Jason, who was in charge of the project, was dismissed for corruption. To my knowledge, he has not been involved in the fraud scheme. They found out the truth while examining a pile of relevant documents. During the trial, it came to light that they had been covering up illegal transactions for decades. The detective took down his testimony on the spot, word for word. For the first time in my life, I felt a pang of conscience, but there was no other way out. I am still haunted by the vivid nightmare I had last night. By and large, reporters don't hesitate to intrude on one's privacy. The author revised his manuscript over and over again. He is second to none when it comes to finding fault with others. On the whole, the elite are not sensitive to criticism. When a tabloid revealed that he was a drug addict, his reputation was all but ruined. They considered every aspect of the defense program and pointed out numerous flaws. We tend to associate politicians with hypocrisy. They are primarily concerned with exploiting us, not with enhancing our living standard. The man once exerted a dominant influence on the Conservative Party, but now his power is diminishing. The spokesperson refused to make any comment, saying it's under investigation. The police say there is someone pulling strings behind the scenes. The executives entertained the bureaucrats at Ryote, or exclusive Japanese restaurant, hoping for something in return.
hoping for something in return. His secretary flatly denied leaking any confidential information. No one dared to contradict her employer for fear of being fired. He sacrificed his promising career to retain his dignity. I might as well kill myself as reconcile myself to my fate. He was about to commit suicide by swallowing poison when he thought better of it. はい、以上です。最後までご視聴ありがとうございました。英語学習を応援しているよという心優しい方はチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いします。よろしければ YouTube の英語学習日記を一緒に始めませんかというお誘いの言葉でした。では今日はこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。失礼します。